y Parchedig Wynne Davies. Mae o'n adnabyddus i bawb ohono ni, a llai ddweud dim amdano fo nad ydych chi yn wybod yn barod. Ond mi hoffwn ni y pnawn yma bwysleisio ei gyfraniad o yn gyntaf i'w cyfundeb oherwydd mae o wedi bod yn bersonoliaeth ac yn lais dylanwadol yn ystod y hanner canrif ddiwetha. Mae o wedi bod yn wenidog, bywiog ac yn gyfundebwl brwd, a mae o wedi cofleidio cyfundeb yn ei holl weithgarwch. Fo hefyd ydy'n hanesydd ni, a dwi'n mawrygu yn fawr i gyfraniad o'r Gymdeithas hanes dros nifer fawr o flynyddoedd. Mae o wedi bod yn gadeirydd y Gymdeithas, yn guradur y greirfa, a mae o wedi bod yn llawn brwdfrydedd dros y Gymdeithas bob amser. Tydi o ddim wedi peidio a bod yn wenidog wrth fod yn hanesydd, yn guradur, yn gadeirydd. Mae o wedi rhoi gwasanaeth clodwyw. Maen nhw'n deud i mi mae'r llyfr mwyaf tywyll yn yr Hen Testament ydy Proffwydoliaeth Secharea. Yn rhyfedd iawn, Proffwydoliaeth Secharea meddan nhw sy'n cael ei ddyfynnu amla yn y Testament Newydd. A mae o'n codi cwestiwn, tydi? Llyfr tywyll ac anodd. A nid fi sy'n dweud hynny, San Jerome yn dweud hynny, a mi ddyla fo wybod. Llyfr tywyll ac anodd yn cael ei ddyfynnu fwy na dim arall yn y Testament Newydd. A da ni'n gofyn pam? Wel, am bod pobl yn Eglwys fora ma'n rhaid wedi gweld ei berthnasedd o, a mae'r ysgolheigion yn dweud fod ei barn nhw amdano fo yn goleuol llyfr i ni hefyd. Be dwi eisiau awgrymu pnawn yma di? Dwi'n meddwl fod hanes y cyfundeb yn dywyll ac yn ddyrus i'r rhan fwyaf o'n haelodau ni. Mae'r Parchedig Wynne Davies wedi goleuo'n hanes ni, ac yn fwy na hynny, wedi defnyddio'n hanes ni hefyd, a mae o wedi rhoi arweiniad clir a chadar yn gyson al sail i ddirnadaeth o pwy yda ni. A da ni'n byw mewn oes yn aml iawn, mae pobl yn anghofio pwy ydyn nhw. Mae o wedi cadw'r cofn fyw. Pwy ydy Eglwys Bresbyteraidd Cymru? Pwy ydy'r cyfundeb? Ac wrth gadw'r ymwybyddiaeth honno'n fyw, mae o wedi rhoi arweiniad a chanllaw yn gyson i ni i'r dyfodol. Mae o'n ddarlithydd profiadol. Mae o'n ysgolhaig cydnabyddedig. Braint i ni y pnawn yma ydy groesawu o i draddodi'r darlith hanes. Diolch yn fawr iawn, Wynne. Wel, gyda chyflwyniad fel yna, y peth sydd fwyaf diogel i fi wneud nawr yw cyhoeddi'r fendith. Mae wedi bod yn hyfrydwch i mi fod yn rhan o weithgarwch y Gymdeithas hanes ac o'r cyfundeb. A dwi'n dymuno bob bendith i chi yn eich gweithrediadau yn ystod y 7 awr ar 20 nesaf. Wel, 6 awr ar 20. A falle 5 awr ar 20 erbyn bod fi'n gorffen yn dweud. Rwy'n gwerthfawrogi'r fraint o cael ei thraddodi ddi. Y Genhadaeth Anghofiedig. Yng nghyfrolau hanes Cymdeithas, Methodistiaid Calfinaidd Cymru, dim ond un tudalen arwoddir i gyflwyno'r hanes y Genhadaeth yn Llydaw yn ystod y 4edd ganrif ar 15. A dim ond paragraff i'r 20fed ganrif. Cyhoeddwyd hanes y Genhadaeth dramor gan J.H. Morris
yn 1904 ac nid oes unrhyw gofnod o hanes y ganrif ddiwetha. A hyn bydd gen i heddi ydy braslun o genhadaeth sydd yn ymestyn o 1842 i'r 1971. Ceir yr hanes yn fanylach yn y cylchgrawn hanes. Bydd cyfundeb yn rhan o Gymdeithas Genhadol Llundain ers cychwyn yn 1795, gan roi cefnogaeth lwyr i'r gwaith. Ond dros y blynyddoedd tyfodd tensiynau rhwng y cyfundeb a'r Gymdeithas. Un o'r resymau oedd dewis maes i'r cenhadon. A phan benderfynodd Thomas Jones o Beryw fyned i'r India ac i'r Gymdeithas ddewis de Affrica iddo fel maes, cafodd gefnogaeth egwysu Lerpwl a fe sefydlwyd Cymdeithas Genhadol Annibynnol. Ac erbyn 1843, fe mabwysiadwyd gan yr holl gyfundeb. Erbyn hynny, roedd 2 faes wedi ei ddewis, yr India a Llydaw, lle dymunau cydfyfyriwr i Thomas Jones, James Williams o Darlithydd wasanaethu. Ond pa ham Llydaw? Ar ddechrau'r 4edd ganrif ar 15, deffrwyd yr ymwybyddiaeth o berthynas y gwledydd Celtaidd, yn enwedig Cymru a Llydaw. Cododd awydd i gyfieithu'r ysgrythyr i'r Llydaweg, a bu'r rhai Cymru yn allweddol i ddiogelu cyfieithiad i'r Llydaweg o'r Testament Newydd gan Arconideg o Angolem yn 1827. Teimlwyd dyletswydd i ddwyn yr efengil i'w brodyr dros y dŵr, mor gynnar â 1814. A daeth Cymru yn ymwybodol o'r gwahaniaeth rhyngddynt a Ffrainc drwy gyfarfod a charcharorion y rhyfel yn erbyn Napoleon, yn llawn o fergoeliaeth a gafael hairniaidd Eglwys Rhufain yn amlwg arnynt. Cythryddwyd anghydffurfiaeth Cymru gan ddysgeidiaeth mudiad Rhydychen. Ac yn un o'i tractau, trac 90, hawliant nad oedd y 20 erthygl namin 1 yn condemnio na'r Purdan na'r offeren. Daeth yr ymwybyddiaeth o fygythiad Eglwys Rhufain yn fyw drwy mewn lifiad Gwyddelod Catholig i Gymru. A phenderfyniad y pab yn y flwyddyn 1840 i greu dosbarth Cymru, a phenodi y Dr. Thomas Brown yn ficer apostolaidd, a gysfa ganddo, nid yn unig i ofalu am y praidd, ond hefyd i adennill y Gymru Brotestanaidd yn ôl i'r wir ffydd, gan ddefnyddio cenhadon o Llydaw. Nid rhaid gofyn y cwestiwn bellach, pa ham Llydaw? Gwasanaethwyd y genhadaeth gan 6 o genhadon. Y cyntaf oedd James Williams, a anwyd Tachwedd y 5 1812 yn fab i Ofaint Talacharn Sir Gyffredin. Oedd hefyd yn flaenor yn yr achos lle penodwyd Lewis Edwards yn genhadwr. Roedd James Williams tua 20 mlwydd oed ar y pryd, ac yn fuan daeth dan ddylanwad Lewis Edwards,
gan ymuno a'i ddosbarthiadau addysgol. Yn 1835 cyflwynodd ei hunan i'r weinidogaeth, a phan agorwyd ysgol gan Lewis Edwards yn y Bala, roedd James Williams ymhlith y myfyrwyr cyntaf. O gofio fod John Parry a Owain Thomas Lerpwl yn gyd-fyfyrwyr, clwyd arbennig i James Williams fod Lewis Edwards wedi proffwydo y byddai rhai ohonynt yn siŵr o wneud enw da iddynt eu hunain. I may name John Jones Capeldewi and James Williams of Lar. Fe hordeiniwyd yr 15 o Fai 1842 a gydawodd ef a'i briod Catherine, merch y parchedig Richard Jones y Bala, gan gyrraedd Saint Malo, Awst yr ail ar 15, 1842. Wedi treulio peth amser yn San Sarfon, symudodd i Pontyfi, ac yna bentref bychan Ffawe, mwyn ymgyfarwyddo ar iaith Ffrangeg ac hefyd ar arfenion y bobl. Traddododd ei bregaeth gyntaf yn Ffrangeg tra'r ymweliad â John Jenkins, oedd wedi sefydlu Genhadaeth y Bedyddwyr yn Morley yn 1835. O dan gyfarwyddyd John Jenkins a'r parchedig a Sheila Ffwrdre, gweinidog Protestanaidd Brest, ymsefydlodd ym mis Mawrth 1844 yn Kemper, prif ddinas ardal Ffinister yn ne Llydaw. Y marn James Williams, y mae Kemper yn sicr yn un o'r trefi mwyaf llygredeg y bumenddi erioed. Y mae yma ugeiniau o ffeiried, yn drigle esgob pabedd. Felly y mae Satan wedi ei sefydlu yma yn ei lys uchaf. Ond roedd Lyffwrdre wedi dewis Kemper am fod yna eglwys o 3 neu 4 teulu, a thrwy trefnu i James Williams fod yn weinidog arni, gellu diogelu iddo'r hawl i brigethu yn ôl cyfraith Ffrainc. Ac yntau wedi bod yna dim ond Davies, danfonwyd llythyr Gyffredinol gan y pab Gregory yr 15 yn rhybyddio archesgobion ac arweinwyr eraill Eglwys Rhufen o bresenoldeb rhai heb bod yn perthyn iddynt, yn ceisio gwirdroi y ffyddloniaid oddi wrth y gwir ffydd. Rhai nad ydynt yn colli cyfle i enllibo Eglwys a chadair San Pedr. Pan fu rhaid iddo adeiladu capel, gan i'r hen fan cyfarfod gael ei ddymchwel i wneud lle i farchnad newydd. Wnaeth yr offeiriad bopeth i'w rwystro, gan ymyrryd bob dydd ar gweithwyr, a'i cyrryddu'n llym am gynorthwyo yr hereticiaid. Agorwyd y capel ar y 9 ar 10 o Fai 1847 gan y parchedig J.J. Odibas, ysgrifennydd Gymdeithas Efengylaidd Ffrainc, gyda'r Parch Thomas Phillips y Gelli yn cynrychioli'r cyfundeb, oedd wedi ysgwyddo'r holl faith ariannol. Parhau i'w rhwystro wna'r offeiriad. Drwy weinidogaeth James Williams daeth hen filwr i brofiad o'r arglwydd Iesu fel ei waredwr,
Y cyntaf o Lydaw yw dderbyn i Gymdeithas yr Eglwys. O fewn ychydig amser gweilodd ei iechyd, ond gwaharddwyd James Williams rhag ymweld ag ef, a mynodd y teulu ei gladdu yn ôl trefn Eglwys Rhufain. Bu yngladdau Protestanaidd yn achos llawer o ddigofaint, ond llwyddodd James Williams dderbyn cyniatad arglwydd rhaglawr Darlith i gynnal yr angladdau mewn mynwent yn Cemper. Yn 1848, drwy ddylanwad yr offeriadaeth, cafwyd deddf a fyddai'n gwneud gwerthu a dosbarthu llyfrau yn fwy caeth, a chyhuddwyd James Williams o dorri'r ddeddf. Yn Chwefrol 1851, bu rhaid iddo ymddangos ger bron y llys yn Cemper, ond ei rhyddhau, mynodd erlynydd cyhoeddus i apel gael ei chynnal yn fan, lle cafodd ddiryw o 850. Gweithaf, erledigaeth barhaus, llwyddodd James Williams i ennill nifer o wir ymroddedig i wasanaeth y Genhadaeth Gymraeg. Brodor o Ffinister oedd Lebesgon, a ddaeth yn ymwybodol o gyfeiliorniadau Eglwys Rhufain tra'n paratoi ar gyfer yr offeriadaeth. Ymunodd ar Genhadaeth fel cynorthwydd i James Williams, fodd bynnag profodd y fath erledigaeth nes gwneud ei waith yn gwbl amhosibl ac ymfudodd i California. Magwyd la planta yn yr Eglwys yn Cemper, a'i deulu yn hannu o'r yswystyr. Danfonwyd ef i'r athrofa Efengylaidd yn Genefa, lle roedd Merle Tobin yn llywydd. Fe'i hordeiniwyd gan Lewis Edwards yn weinidog ar Eglwys Lorion, a bu yno o 1853 hyd 1865 gan wenedigaethu'n ffyddlon mewn amgylchiadau anodd dros ben. Diogelwyd Racine Bro, y gweinidog ifanc o Fontainebleau, yn olynydd iddo. Daeth llwyddiant o dan ei erwyniad a chynyddodd yr aelodaeth. Ar ôl y mydawiad James Williams, fi'n cynnal y gwaith, a bu'n gydolygydd y bwletin evangelic gyda Le Fourdre. Un arall a godwyd i'r gwaith oedd Pierre Ruffet. Roedd yn ysgolhaig disglair gan ennill prif wobr hanes Prifysgol Paris. Ac fe penodwyd yn athro yn Cemper. Trwy ddarllen y Beibl ac ysgrifau a phamffledi James Williams, dechreuodd fynychu'r capel. Ac ar Sul y 5 o Ebrill 1868, derbyniodd ei gymyn gyntaf. Am ddifadwyd ef o'i swydd, ond gweithaf gwrthwynebiad yr offeiriad, penodwyd ef gan y llywodraeth oherwydd ei ddisgleirdeb yn athro yn Laon. Fodd bynnag, dewisodd gyflwyno ei hun i wasanaeth y Genhadaeth Gymraeg, a derbyniwyd ef yn Saswn Caernarfon Aws 1869. Derbyniwyd rhai o blith y dychwelilion yn weithwyr, a chafwyd ganddynt gyfraniad arbennig yn breinaru'r tir i'r cenhadon.
fel Beibl glidwyr, efengylwyr, dosbarthwyr llenyddiaeth. Ac oherwydd prinder gweithwyr, bu'r rhai ohonynt yn gofalu am eglwysu. Am 12 mlynedd, rhwystrwyd James Williams mewn amryw ffyrdd gan yr offeiriad a chan ddeddfau'r wlad rhag cyflawni ei waith fel cenhadwr. Rhaid oedd iddo fodloni ar sefydlu achosion dros dro yn Camp Herb, Llanheirion a chychwyn y gwaith yn Lorion. Llwyddodd ei gydweithwyr Rwffei a Bro sefydlu achos yn fan. Gan fod ei waith yn Cemper yn gyfyngedig i'r capel, ymwelau ar gwahanol ardaloedd gwledig, gan werthu neu roi benthyg beiblau a dosbarthu ysgrifau a phamffledi. Sefydlanwyd y Cemper pan gywirodd lythyr a gyhoeddwyd gan yr ysgol, a dangos mor wallus oedd cyfieithiad Eglwys Rhufain o'r ysgrythur. Cyfrannodd yn gyson fel cydolygydd gyda The Foundry o'r Bwletin Evangelique. Cyfieithiodd lyfr y Salmau i'r Llydaweg ac fe'i cyhoeddwyd gan Gymdeithas y Beibl yn 1873. Mawr oedd Claude Henry Rhys, Thomas Phillips ac Owen Thomas wrth weld gymaint oedd wedi ei gyflawni ei fod yn gorfod brwydro yn erbyn y llif. Yn 1869, oherwydd cyflwr ei iechyd, nid oedd ganddo ddewis ond dychwelyd adre ac ymgartrefi yng Nghaer. Yn 1878, wedi cyfnod fel cenhadwr yn yr India, gofynnodd y cyfarwyddwyr i'r parchedig Hugh Roberts ystyried gwasanaethu yn Llydaw. Ganwyd ef Mehefin y 3 ar 1841 yn Nolgellau ac addwolau yr teulu yn Eglwys Salem. Wedi cwblhau ei hyfforddiant yng Ngholeg y Bala a'i ordeinio Tachwedd yr 8 1865. Hwyliodd am yr India. Maestrolodd 6 o ieithoedd a chyfieithiodd ramadeg Casi a geiriadur Casi i'r Saesneg. Cyfieithiodd 5 lyfr Moses i'r iaith Casi. Cyn y medrau ymateb i wahoddiad cyfarwyddwyr, mynodd ymweld â Llydaw yn ystod haf 1878. Roedd o'r farn fod trigolion Pont la Be yn byw mewn tai o glai, y moch, y geifr a'r gwartheg yn cydfeddiannu a mwynhau rhagor freintiau'r aelwyd. Yn ei olwg ef, roedd e'n yn aflan, gorff ac enaid. Hawliau fod cenhadaeth Lydewig yn anobeithiol, a bod Bro a Lygwagnec y Beibl Glidydd o'r un farn. Yr oedd dulliau'r gorffennol yn fethiant, meddai, a drwy ysefydlu ysgolion y dylid parhau'r gwaith gyda gweinidogion o Ffrainc a thrwy'r iaith Ffrangeg yn hytrach na'r Llydaweg. Atebwyd hyn yn fanwl gan James Williams ac ategwyd hynny gan Bro a Lygwagnec, gan ddweud fod Hugh Roberts wedi gwirdroi'r drafodaeth a gafwyd rhyngddynt. Holwyd hefyd Lycwot, gweinidog Tremel, ac Arthur Llywelyn Jenkins
y bydyddiwr gan y cyfarwyddwyr. Pwysleisiodd y cwt, mae'r Llydaweg oedd unig iaith llawer o'r trigolion, ac nad oedd gweinidogion Ffrengig yn barod i ddysgu'r iaith. Canmolau Arthur Llywelyn Jenkins yr hyn a gyflawnwyd gan y Methodistiaid Calfinaidd, a hynny yn rhai o'r mannau tywyllaf yn y wlad. Nid Hugh Roberts oedd y dyn i Lydaw. Yng Nghymanfa Pembroke Terrace, Caerdydd, 1890, gofynnwyd i Bro ymgymryd â'r cyfrifoldeb o drosglwyddo cemper a lorion i'r Eglwys ddiwygiedig. Terfynwyd perthynas Hugh Roberts a'r Genhadaeth. O ganlyniad i'r holl ansicrwydd am y dyfodol, derbyniodd ras un Bro alwad i Eglwys Sherbwl, penod anhapus a diffrwydd fi hon. Dechrau 1882, dychwelodd James Williams i Lydaw, ac yn ei gwmni William Jenkins Jones, oedd yn ei gyflwyno ei hun i'r gwaith. Ei gyfrifoldeb pennaf oedd cadarnhau'r trefniant a wnaeth Bro wedi ei wneud gyda'r Eglwys ddiwygiedig, ac fe sicrhawyd gan Bert, gweinidog Brest, y byddent yn anrhydeddu holl ofynion y cyfarwyddwyr. Cytunwyd i dalu 20 plint y flwyddyn, a bod yn gyfrifol am yr holl adeiladau, ond byddent yn parhau yn eiddo'r cyfundeb. Roedd William Jenkins Jones yn gwbl gyfforddus yn yr iaith Ffrangeg, a darllenau Llydaweg yn birlwydd. Barn James Williams a dano oedd, I like him more every day. I have great faith and hope that he will be an excellent missionary. Ganwyd William Jenkins Jones yng Nghai Newydd, Sir Aberteifi, ar y 9 o Fawrth 1852. Bu'n hynod lwyddiannus yng Ngholeg Normal Bangor, ac ar ôl 5 mlynedd fel athro yn Ystrygenlais, y mae yn ail afael mewn gwaith academaidd yng Ngholeg y Brifysgol Aberystwyth. Un o'i gydfyfyrwyr oedd O.N.M. Edwards, a gydnabu fod Jenkins Jones wedi ei drechu ef drwy ennill ysgoloriaeth yr oedd y ddau yn cystadlu amdani, a mae dyna'r unig dro iddo fe golli ysgoloriaeth yn ei fywyd. Cafodd Jenkins Jones ei gydnabod fel yr ysgolhaig disgleiriaf yn yr iaith Saesneg yn y coleg. Gadawodd y cyfan i fod yn genhadwr, a derbyniwyd ef yng Nghymanfa'r Bala a'i ordeinio yn Sasiwn Aberteifi ym mis Awst 1882. Pan ddechwelodd i Lydaw, treuliodd rai wythnosau yn Lorion gyda cysel o Lynydd Bro. Fel James Williams, roedd yn awyddus i ddal perthynas a chydweithio yn Lorion a Cemper. Yn 1886, ymunodd ei frawd Evan Jones ar gwaith. Roedd ef 2 blynedd yn hŷn ac wedi treulio rai blynyddoedd fel athro yn Nhregaron a'r Borth. Derbyniwyd ef fel gweithiwr gan y cyfundeb a bu'n gwasanaethu gan fwyaf yn Lesegat ar arfordir. Tristwch i'r ddau frawd, oedd na ddaeth yr awelon hyfryd o Gymru i Lydaw yn 1904, iddynt gyrraedd yr India.
Cafodd y diwygiad ddylanwad trwm ar Paul Passy, un o ysgolheigion y Sarbon, ac ysgrifennodd ac Evan Roberts yn pwyso arno i ddod i Lydaw. Roedd Jenkins Jones yn wynebu'r holl anawsterau a ddaeth i ran James Williams ac yn deheu am ymweliad grasol. Eto, yn ei gyfnod ef, y sefydlwyd y rhan fwyaf o'r achosion. Erbyn 1904, yr oedd ganddynt 5 o eglwysi. Kemper, Dwarnaneu, Pont la Be, Lesgonil a Gwilfenec. A 5 o ganolfannau pregethu. Odier, Concarno, San Gwenol, Lesegat a'r ystafell genhadol yn Kemper. Roedd cyfanrif yr aelodau yn 355 a'r gwrandawyr yn 700. Yn 1908, dychwelodd Evan Jones i Gymru i gael triniaeth ar ei lygad, ond roedd ei iechyd yn gwaethygu, a bu farw ar y 3 ar 20 o Fehefin 1910 a'i gladdu yn Kemper. Wedi ei amddifadu o gymorth ei frawd, nid oes ymheuaeth i Jenkins Jones groesawu yn 1911 gydweithiwr teilw yn John Gerlan Williams. Ganwyd ef y Methesta a'i rieni yn aelodau o Eglwys y Gerlan. Cafodd yrfa ddisglair gan dderbyn gradd BSc Llundain ac yn rydydd yn y dosbarth cyntaf mewn mathemateg a ffiseg. Synwyd pawb pan gyflwynodd ei hun i'r weinidogaeth yn 1894. Gorffennodd ei hyfforddiant yn y Bala yn 1899 ac fe'i hordeiniwyd ym Mangor a'i dderbyd yn genhadwr yng Nghymanfa Casnewydd. Yn y flwyddyn honno, priododd Fanny merch drwyd haws y Bala a ddylanwadwyd gan y Pentecostal League mewn cyfarfodydd y gynhaliwyd yn y dref. Yn yr Hydref, gadawsant am yr India, gan gyrraedd Silhet cyn diwedd y flwyddyn. Tra yno meistrolodd 4 o'r ieithoedd brodorol, ond byr fu ei arhosiad yn yr India, gan y gyrfodwyd iddo ddychwelyd oherwydd cyflwr iechyd ei briod. Meistrolodd Ffrangeg a Llydaweg yn fuan, ac yr oedd Llydaw unwaith eto yn derbyn gŵr o alluoedd arbennig, ac a brofodd ei hun yn arweinydd diogel am dros 20 mlynedd. Pan gychwynnodd Gerlan Williams yn Llydaw, credai Jenkins Jones fod yna gyfnod newydd wedi gwawrio, a Protestaniaeth wedi ennill ei lle. Roedd y ddau yn gytun wrth ystyried natur ac amcan eu cenhadaeth. Nid gwneud proselitiaid yw ein gwaith a'n hamcan ni, ond tystio eto. Wedi 10 mlynedd ar 20 o brofiad, mae paganiaeth a haen denau o Gristnogaeth drosti yw pabyddiaeth yma. Y gelyn pennaf yn ei golwg oedd meddod ac anffyddiaeth. Ymsefydlodd Gerlan Williams yn Pont la Be a llyfuriodd ymhlith y morwyr, gan gynnal cyfarfodydd awyr agored yn yr haf ac mewn ystafelloedd yn y gaeaf. Yn 1912, agorwyd capel Lesgonil gyda 57 o aelodau, 250 o wrandawyr a 100 o blant.
Arweiniwyd y gwasanaeth gan W. Jenkins Jones gyda'r parchedig Elias Hughes yn pregethu yn Gymraeg a'r cyfan yn cael ei gyfieithu. Yn 1914 daeth y rhyfel byd cyntaf ar ei traws. Gwaharddwyd cyfarfodydd awyr agored. Roedd teithio yn anodd a galwyd y bechgyn ifanc i'r fyddin. Cysylltodd Gerlan Williams a'r cyfarwyddwyr gan gynnig ei wasanaeth fel cylfieithydd i'r milwyr o India oedd yn gwasanaethu y fyddin. Ym mis Tachwedd 1917 cafodd yr alwad i ymuno ar fyddin a theithiodd i Aras mwyn bod yn agos i ganolfa yn y Labour Battalions. Ac yno yn amion wedyn, bu'n cyfarfod â'r parchedig Davies. Teithiau i 8 gwersyll gan werthfawrogi cymorth y swyddogion. Pan ddychwelodd y Casiaid i'r India, cynaliwyd cyfarfodydd ymadaol a derbyniwyd nifer i gyflawn aelodaeth. Roedd yr Indiaid wedi creu argraff ar y milwyr a rhyfeddent wrth eu clywed yn canu ymynau fel pen Calfaria. Fod iddynt fod yng nghanol y flwyddyn, dim ond 2 o'r Casiaid a gollwyd. Tristwch iddynt oedd dychwelyd heb ymweld â Chymru a hwy mor agos. Roedd swyddogion y fyddin awyddus i Gerlan Williams barhau gyda'r gwaith. Bwriadwyd iddo fynd i'r Almaen a phwyswyd arno i aros hyd ddiwedd y rhyfel. Ond dychwed i Ludawnaeth, dan fwnwyd llythyr y werthfawrogiad am ei wasanaeth at y cyfarwyddwyr gan y YMCA. Tra roedd Gerlan yn y rhyfel, syrthiodd y gofal am yr eglwysi ar ysgwyddau W. Jenkins Jones. Ysgrifennau at y milwyr a bydded yn dangos ei lythyrau i'w cydfilwyr. O ganlyniad i hyn, cafodd yr yfrydwch o dderbyn 4 a fagwyd yn Eglwys Rhufain yn gyflawn aelodau a'r broffes o ffydd. Teimlau modd bynnag fod y rhyfel wedi gostwng safonau moesol a'r dosbarth gweithiol wedi ei meddiannu gan syniadau sosialaidd anffyddiol. Erbyn 1921, ffurfiwyd cyngrau'r Eglwysi Protestanaidd Gorllewin Ffrainc a phenodwyd W. Jenkins Jones yn llywydd. Gyda llynyrhefaoedd rhwng 200 a 300 yn ei cyfarfodydd, roedd yr arwyddion yn galonogol ac yr oedd Jenkins Jones o'r farn clywir tinc diwygiad ambell tro yn ein cyfarfodydd, ond nid Cymru yw Llydaw. Gobeithio'n gael newyddiadur i'w clymu fel Protestianiaid mwyn iddynt gydweithio. Ym Morthmadog yn 1921, penderfyniwyd anfon dirprwyaeth dan yr arweiniad J.D. Evans. Ac fel yn hanes pob dirprwyaeth arall, fe'i hargyhoeddwyd gan y cenhadon o bwysigrwydd y gwaith ac argymellwyd ganddynt ein bod yn gryf o'r farn i ddiw arwain y tadau ar gychwyn y gwaith cenhadol yn Llydaw, ac iddo ei amddiffyn a'i lwyddo hyd yn awr. Cytunwyd i benodi cenhadwr ychwanegol o Gymru, i adeiladu ystafelloedd yn Cerity, Pont Labe, Gwilfenec a San Gwenol, a phrynu tir i adeiladu tŷ
yn Pontlabe. Hefyd mae buddiol fyddai sicrhau motocar at y gwasanaeth. Gwnaeth J.D. Evans apel am 5,000 o bunnodd tuag at y gwaith. O naraf iawn fy'r ymateb. Yn ystod haf 1922, trefnwyd ysgol haf dan arweiniad Mrs. J.M. Saunders. Cafwyd golwg newydd ar y maes a'i yn awsterau a'i ragolygon. Drwy haelioni'r ysgol haf, cawsant gerbyd i'w cynorthwyo. Eto, meddai Jenkins Jones, bydd rhaid pledio a thair uneb gyda'r cyfeisteddiad cyn llwyddo. Yn ystod y flwyddyn, bu Gerlan Williams yng Nghymru yn cael llawdriniaeth. Yn 1924, derbyniodd Jenkins Jones radd MA Eranrhydedd gan Brifysgol Aberystwyth. Y flwyddyn honno ymwelwyd ag ef gan W. Ambrose Bebb, oedd yn ferniadol o'r Genhadaeth. Ni fedrai ddeall paham na ellid parchu credo cenedl arall a gweld gwerth yn ei crefydd. Serch hynny wedi treulio peth amser yn ei gwmni, edmygau rhwyddineb rhyfeddol Jenkins Jones penlefarau mewn Ffrangeg a Llydaweg. Fel un yn byw yng nghanol deffroad cenedlaetholdeb Llydaw, cafodd Bebb glywed yn glir ei ferniadaeth lem am rai o arweinwyr blaid hwnnw. Roedd taldir yn anathema iddo, oherwydd ei fod yn euog o len lydrata, bro gas mas adon, cyfieithiad Jenkins Jones o hen wlad fy nhadau. Bu farw W. Jenkins Jones Chwefror y 10 1925. Enillodd le arbennig y mywyd Kemper. Os oedd yna unrhyw fater o bwys i'w drafod yn ymwneud am oesoldeb neu ymgylchiadau cymdeithasol, roeddwyd lle i 3 gŵr. Prif weithredwr Finister, Esgob Kemper a William Jenkins Jones. Drwy gydweithio ar athrol y bra, cyfieithodd llyfr Genesis i Llydaweg, a chafwyd ganddo gyfrol o ymynau, Telen a'r Cristan, Telyn y Cristion. Am 10 mlynedd bu Gerlan Williams ar ei ben ei hun. Yng nghyfeisteddiad Mai yr 8fed 1925, cytunwyd i gyflwyno i'r Gymanfa yng Nghaerfyrddin. Yn wyneb y ffaith nad yw'r gwaith a wneir yn Kemper yn waith cenhadol yn yr ystyr arferol, ein bod yn trosglwyddo Kemper un o'r cyfundebau Protestanaidd, a bod Gerlan Williams i arolygu'r gwaith ar yr afordir gyda chymorth 2 i fy ngylydd, un yn Dwarnane a'r llall yn Pontlabe. Ni allwn ond rhyfeddu ei bod yn dad wneud holl addewidion y Gymanfa yn 1921. Pan awgrymwyd y byddai 3 cenhadwr yn Llydaw. Ergyd drom oedd y penderfyniad hwn. Yr oedd Eglwys Rhufain yn dal i ddangos ei danedd. Trwy gyffrwystrar o ffeiried collwyd yr ystafell yn Pontlabe. Gwrthodent law driniaeth yn yr ysbyty, os na fyddai'r claf yn dychwelyd i'r hen ffydd, ac ni chyflogyd merched Protestanaidd yn y ffatri bysgod. Parhau gyda'r gwaith wna'r cenhadon, ac yn ystod yr haf cafwyd cynulleidfaodd lluosog yn yr awyr agored. Ar y môr gwelwyd llongau
yn dwyn yr enw Calvin a Luther. Yn 1931, gwahoddwyd Gerlan Williams i Gymru i sôn am y gwaith yn y pasiant Genhadaeth, ond hefyd i drafod dyfodol y gwaith. Awgrymodd ei bod yn gwahodd Caradog Jones, cenhadwr yn Paen Pol, i'r pwyllgor, gan ei fod yn digwydd bod adre. Pwysleisiodd Caradog Jones pe byddent yn dirwyn y gwaith i ben, y byddai hynny'n dylanwadu ar waith y cenadaethau eraill. Yng nghymanfa'r flwyddyn honno, penderfynwyd danfon dirprwyaeth arall o dan arweiniad Dr Owen Price, J.D. Evans a David Phillips. Ac yn ei hadroddiad hwy, dywedir y dylid parhau'r gwaith a gofyn i bwyllgor yr ymgeiswyr ymofyn am genhadwr. Medre'n dweud fod un myfyriwr a'i fryd ar gyflwyno ei hun i'r gwaith. Yn Awst 1931, dywer Gerlan Williams yn ei adroddiad fod adfywiad ysbrydol mewn rhai ardaloedd yn Ffrainc. Trwy weinidogaeth Mr Scott, un o ddychweledigion y brodyr Jeffreys, oedd ar ei ffordd fel cenhadwr i Affrica, cafwyd deffroad yn Eglwys yr Hafr, nad oedd ganddo ef, ond ychydig Ffrangeg. Tyfodd yr Eglwys o 30 i 300, a sefydlwyd eglwys arall o 150 mewn rhan arall o'r dre. Dechreuodd rhai o wir ieuanc yr eglwys hefyd dystiolaethu. A heb yn wybod i Gerlan Williams, gwahoddwyd hwy i Kemper gan weddw Jenkyn Jones. Croesawodd Gerlan Williams hwynt ac o fis Tachwedd 1932 hyd fis Mawrth 1934, bydd 2 ohonynt yn llafurio yn ei plith, gan symud o fis i fis, o Lerchegat i Lesgonil, i Cerriti, i Dwarnani. Yn canu ac yn tystiolaethu ar hyd yr eolydd, noson ar ôl noson, a'r capelin orlawn. Yn Lesgonil, ceid rhai yn llefaru mewn tafodau. Rhyfeddau Gerlan Williams at y bobl ieuanc yn cynnal cyfarfodydd ac yn gweddïo'n gyhoeddus. Cawsant ymweliad gan ysgrifennydd Gymdeithas y Beibl, a ddywedodd na welodd ddim yn y byd yn ei holl deithiau i'w gymharu ar hyn a welodd yn Lerchegat a Lesgonil. Bydd 2 o weinidogion yr eglwys ddiwygiedig yn o ddwywaith. Ni ddaeth neb o Gymru, ond holwyd unwaith eto am yr ystadegau. Cyfanrif y bedair eglwys oedd 110, 62 o ddilynwyr, 48 o blant, a 500 o wrandawyr. Roeddent hefyd yn cynnal cyfarfodydd yn Pont-la-Be, Wilfanec, Sanguinole a Odiern. Yn Awst 1934, cyfeiriwyd at helbilon ym Mythyr yr Odau, a dechrau gofidiau oedd hyn. Dychwelodd 2 o ddilynwyr George Jeffreys a'i disgeidiaeth yn pwysleisio'r angen am iachad trwy ffydd, llefaru a thafodau, a derbyn bedydd yr ysbryd glân. Berniadent Gerlan Williams am ei fod yn amddifad o'r doniau hyn, ac o ganlyniad cafwyd rhwyg yn yr eglwysi, sefydlwyd ganddynt gapel yn Lerchegat a chollwyd nifer o aelodau. Bu hyn yn achos cryn bryder, ond ar ôl peth amser dychwelodd rhai, a'r unig gysur oedd i'r holl anghydfod gael ei gyfyngu
i Lesegat a Lesgonil. Yn ystod y blynyddoedd yn dilyn yr adfywiad, gwnaed 2 ymholiad gan y cyfeisteddiad mewn perthynas ag eglwysi Protestannaidd Llydaw. Yn gyntaf, a fyddai'n bosibl creu undeb rhyngddynt i gyflawni'r gwaith. Mae Gerlan Williams yn ei atgoffa o'r pellter rhwng yr eglwysi, ac nad oedd pawb yn frwdfrydig i gydweithio. Yr ail gwestiwn oedd yr ystadegau. Anodd fyddai cael ateb i hyn gan yr ystyried yr ysfa am ystadegau fel rhyw wendid Anglo-Saxonaidd. Llwyddodd i gyflwyno darlun lle'r gyflawn. Bychan oedd yr aelodaeth yn ddynt i gyd, ac roedd yn amlwg fod yr holl eglwysi yn aredig mewn tir diffaith. Credai Benwa, ysgrifennydd y Society Central, mae'r genhadaeth Gymreig oedd y fwyaf llwyddiannus. Pryn fyddai'r eglwysi hyn yn gorfod ymboeni gymaint oddi wrth ei henwadau am barhad y gwaith. Y cenhadwr olaf i ymuno ar gwaith oedd William Rhys Williams, aelod o Eglwys Saesneg Porthaethwy. Ers yn fachgen teimlodd yr alwad i fod yn genhadwr. Graddiodd mewn Ffrangeg a Gathroniaeth ym Mhrifysgol Bangor, cyn dilyn y cwrs diwynyddol yn Aberystwyth. Dechreuodd bregethu yn 1927 a derbeniwyd ef yn 1934 fel cenhadwr a'i ordeinio yn y Genhadaeth Saesneg. Trefnodd Gerlan Williams iddo fynychu'r Institut Biblic yn Paris o dan gyfarwyddi Dr. Salion, un o arweinwyr Efengylau Ffrainc. Roedd Gerlan am iddo ymweld â'r Hafr ar ei ffordd i Lydaw i gael profiad o wres y diwygiad yno. Ar ôl treulio peth amser yn Pont-la-Be, gyda Gerlan Williams yn ei gyfarwyddo, ymsefydlodd yn Dwarnanau a godi Ern. Roedd Dwarnanau yn dref anodd a gwrthryfelgar. Rhwystrau yr offeiried unrhyw un fyddai'n mynychu ei gyfarfodydd rhag cael gwaith yn y ffatri bysgod. Yn Trebwl, gwnaethant ymdrech i'w rwystro rhag cynnal cyfarfodydd yn ei dŷ, ond roedd cyfraith Ffrainc o'i blaid. Roedd y comiwnyddion yn barod i'w gynorthio, gan gydnabod y gwaith cymdeithasol a wnaed gan y genhadaeth. Yr oedd presgotwyr Trebwl yn awyddus iddo gynnal cyfarfodydd ar hyd yr wythnos yn ystod y gaeaf, a byddai yntau yn gofalu ei fod yn cymysgu yn ei plith ar y cei. Roedd patrwm y gwaith wedi ei sefydlu gan Gerlan Williams. Bob dydd Iau byddai'n teithio i Cemper i'w gynorthwyo gyda'r ysgol Sul, ac yna'n teithio i eglwysi'r afordir i'w gynorthwyo yno. Byddent yn cyfarfod yn fusol i ystyried gohebiaethau ac ymateb i ymoliadau'r cyfarwyddwyr. Byddent yn mynychu'r yn reolaidd Federasiwn yr Eglwysi Protestannaidd. Ar Fedi'r 3, 1939, cychwynodd yr ail rhyfel byd. Yn 1940 a hwythau'n dathlu canmlwyddiant sefydlu'r genhadaeth dramor, dal i drafod dyfodol y gwaith yn Llydaw wna'r cyfeisteddiad, ac gwahoddwyd Gerlan Williams unwaith eto i'w cyfarfod.
Y tro hwn awgrymodd y dylid gwahodd Mr Welton, gweinidog gwesleaidd ym Mharis, gan ei fod ar y pryd yn Lerpwl, ac a fi am gyfnod yn genhadwr yng Ngogledd Llydaw. Wedi dychwelyd, bu'r rhaid i Gerlan Williams gael llawdriniaeth yn ysbyty Cemper. Erbyn hyn, credai W. Rhys Williams, os byddai'r meddyg yn caniatáu, y dylai Gerlan ac enid ei ferch ddychwelyd i Loegr. Ond bu enid yn araf i dderbyn difrifoldeb y sefyllfa. Ac erbyn iddynt gyrraedd Brest, roedd y llong olaf wedi hwylio, a bu'r rhaid iddynt ddychwelyd i Cemper. Dihangodd W. Rhys Williams ar Long Law i Falmouth. Ar Awst y 4, cyrhaeddodd yr Almaenwyr Llydaw, ac roedd Gerlan Williams yn disgwyl ail driniaeth yn yr ysbyty. Bu meddyg Almaenig yn hynod garedig iddynt, gan fyny nad oedd yn bosibl iddo gael ei symud i wersyll ymhell o Gemper. Arbedodd hefyd enid am gyfnod, ond y diwedd bu'r rhaid iddi fynd i wersyll yn Besançon yn Nwyrain Ffrainc, a 4,000 o Brydeinwyr wedi eu carcharu yno, ac yn ei plith y cenhadwr Caradog Jones o Pain Pol. Arweiniau ef y gwasanaethau, gyda chôr bychan yn arwain y canu. Roedd bywyd yn galed yno, a'r driniaeth yn farbaraidd. Drwy ddylanwad y meddyg o Hamburg, cafodd Gerlan Williams lonydd gan y Gestapo, ond ni chafodd ganiatad i adael Cemper. Derbyniodd bob gofal gan ei gyfeillion yn y ddinas. Bu'n paratoi gwasanaethau i'w darllen yn yr Eglwysi, a gwerthfawrogau gymorth gweinidog Ffrengig fi'n cynnal rhai o dfaon. Gadawodd yr Almaenwyr Cemper ar y 4 o Awst 1944, ac ar Awst y 3 ar 20, dychwelodd i Rosafel ei gartref yn Pontabe. Bu'r tŷ braf y meddiant swyddogion y fyddin, a phan y dawsant, aethant â llestri a dodrefn gyda nhw, gan adael ei fodir heb 2 olwyn. Teithiau Gerlan wedyn ar feic benthyg, W. Rhys Williams. Roedd yr Almaenwyr yn euog o greulonderau erchyll. Cafwyd cyrff wedi ei claddu yn y tywod, tra credau ei teuluodd ei bod yn garcharorion rhyfel yn yr Almaen. Cafwyd adwaith hefyd yn erbyn yr Eglwys Rhufain, oedd wedi bod yn gefnogol i lywodraeth Petan. Yr un modd dirmygwyd y cenedlaetholwyr oedd wedi croesawu'r Almaenwyr yn y gobaith y byddent yn eu cynorthwyo i wahanu oddi wrth Ffrainc. Defnyddiwyd cyhoeddiadau cenedlaetholwyr megis breis a toa gan yr Almaenwyr i ledaenu eu propaganda. Mae Gerlan Williams yn gosod cenedlaetholwyr Cymru hefyd yn y glorian a'i cael yn bryn. Daeth y rhyfel i ben Mai y 7 1945. Yn 1945, gofynnwyd i'r pwyllgor gan yr ail gomisiwn a drefnu i ystyried a ddylid parhau'r gwaith yn Llydaw. Roedd Gerlan Williams wedi dychwelyd i atgyfnerthu yng nghartref ei ferch Nest yn Bideford. A W. Rhys Williams wedi ei ryddhau o'i ofalaeth yn dinas Powys a Wenfo am 3 mis i ofalu am y gwaith yn Llydaw. Llwyddodd Gerlan Williams i gyfarfod y pwyllgor.
a chytunwyd ganddynt i drosglwyddo'r gwaith i'r Eglwys Ddiwygiedig, a'r cyfundeb yn parhau i ariannu'r weinidogaeth. Ond roedd yr Eglwys Ddiwygiedig yn amharod i'w derbyn, ac nid oedd dewis gan y pwyllgor, ond parhau am dymor byr unwaith eto. Dychwelodd Gerlan Williams i Lydaw yn Chwefror 1946 a phwysodd ar y cyfarwyddwyr i ganiatáu i W. Rhys Williams dychwelyd. Cyrraeddodd hef dwarna neu ar yr unfed ar 20 o Gorffennaf 1947 mewn pryd i ddathlu canmlwyddiant agoriad y capel yn Cemper. Cynrychiolwyd yr Eglwys Ddiwygiedig gan Benwa a Delpes, swyddogion y Society Central, a gweinidogion hefyd o Orion a Brest yn bresennol. Ond bu'n rhaid bodloni ar lythyr o Gymru, a'r dymuniadau am fendith gyfoethog Duw yn y dyfodol. Erbyn hyn, dim ond 20 o aelodau oedd yn Cemper, 100 yn Lesgo Nil a 60 yn Lesegat. Yn unol â dymuniad y pwyllgor, bu'n trafod trosglwyddo'r gwaith gyda'r Eglwys Ddiwygiedig a hefyd gyda'r Mision Populer. Cafodd yr Eglwys Ddiwygiedig golledion mawr yn ystod y rhyfel, ac yr oedd nifer o'i hegwysi bellach yn ddifugail, a dim ond ren o blith egwysi Llydaw oedd yn hunan gynhaliol. Felly, dim ond cydweithio oedd yn bosibl. Pwysleisiodd Gerlan Williams nad oedd elfen genhadol yn perthyn iddi. Bodlonau ar gasglu Protestaniaid ynghyd yn y gwahanol ardaloedd, a Ffrangeg oedd ei haith. Roedd adfywiad mewn perthynas â'r Llydaweg. Yr oedd Cyngor Ffinister, yr Ysgol Feistri a'r colegau yn awyddus i gynnwys Llydaweg fel pwnc. O ran y llywodraeth, dim ond y cenedlaetholwyr oedd yn cymlethu pethau. Y Genhadaeth Gymraeg yn unig fedrai gyfarfod ag anghenion Llydaw. Bu farw Gerlan Williams ar Hydref yr 20 1952, ac fe claddwyd mewn cornel o'r fynwent, lle gorweddau gweddillion W. Jenkins Jones ac Evan Jones. Talwyd teyrnged iddo yng Nghymanfa Seion Llanrwst 1953. Gweithiodd yn galed a chyson yn wyneb llu o anfeinteision, ac aeth yn ddwfn i serch llawer o'r Llydawiaid. Fel James Williams a W. Jenkins Jones, ymladdodd Gerlan Williams i anrhydeddu'r weledigaeth a gychwynnodd y gwaith yn 1842. Yn 1954, trosglwyddwyd y gwaith i ofal yr Eglwys Ddiwygiedig, ond ni ddaeth y bennod i ben. Dro ar ôl tro, cymanfa i gymanfa, ceisiodd y cyfundeb dylerau a fyddai'n dderbyniol i'r Eglwys Ddiwygiedig. Yn y diwedd, yn 1965, cytunwyd i disglwyddo'r holl eiddo yn rhodd, a phe byddai'r gwaith yn dod i ben, y byddai'r holl elw'r gwerthiant yn mynd at dystiolaeth y gweddill yn Ffinister. Cadarnhawyd hyn
drwy arwyddo gweithred gyfansoddiadol yr rhodd yn unol â gofynion cyfraith Ffrainc yn 1971. Wrth fwrw golwg dros y genhadaeth, nid yn unig bu'r rhaid i'r cenhadon frwydro yn erbyn Eglwys Rhufain, ond hefyd ddadlau am barhad y gwaith gyda'r pwyllgor yn Lerpwl. Mor gynnar am 1852, 10 mlynedd ar ôl cychwyn y gwaith, bu'r rhai o aelodau'r cyfeisteddiad yn ystyried cenhadaeth i Iwerddon, a fyddai'n agosach ac heb rai o'r anawsterau a brofwyd wrth ddechrau'r gwaith yn Llydaw. Danfonwyd Henry Rhys a David Charles Trefeca yno, ac roeddent o'r fan fod sefyllfa'r wlad o dan law y bwystfil pabaidd yn driennus. Na chymerwyd cam i sefydlu cenhadaeth yno, roedd yn cadarnhau'r angen am ddwyn yr efengil i Lydaw. Pan ddychwelodd James Williams i Gymru yn 1869, sylweddolodd fod yna gyfnewidiad mawr wedi digwydd ers 1842. I ddiwygiad 1859 ymledu drwy'r wlad, hwyrach fod ymddangosiad Origin of Species Darwin a Guesses and Review yn fwy ei dylanwad ar feddwl nifer o arweinwyr cyfundeb. Ymwrthmadog yn 1875, heb newid dim ar y gyffes ffydd, penderfynwyd bod yn rhaid hefyd bwysleisio holl ddigonolrwydd yr iawn. Yn 1964, ffurfiwyd y Gymanfa Gyffredinol, ac yr oedd yr enwad yn brysur newid o fod yn fudiad i fod yn gyfundrefn. Mae D. Denzil Morgan yn dwyn sylw at y cynfynwydiad trwy ddyfynu Edward Matthews a John Cundallan Jones. Pan fyddwn nhw'n galw i gof a gweddau a threfniadau y Methodistiaeth 20 mlynedd yn ôl, braidd y gellir credu mae yr un blaid grefyddol ydynt heddiw a'r pryd hwnnw. Brithyr y gohebiaethau a chyndynrwydd y pwyllgor i gefnogi'r gwaith. Cael trid achlysur sy'n dangos hyn yn eglur. By'r rhaid i James Williams yn weld nifer o weithiau ar swyddfa i ddadlau achos Llydaw. Tra oedd Gymdeithas y Beibl yn medru cyflogi Gwragnec fel Beibl glidydd, roedd yn ofynnol i'r cyfundeb ei gyflogi fel efengylydd. Amharod iawn oedd y cyfarwyddwyr i ymgymryd â'r cyfrifoldeb, a bu'r rhaid i James Williams ddadlau ei achos o 1872 hyd 1876, cyn iddynt gytuno i'w gyflogi, ond nid fel efengylydd, fel ymwelydd, a hynny am 6 mis. Profiad anymunol ddaeth i ran Gerlan Williams yn ei ymwneud â'r cyfarwyddwyr pan fu farw ei briod, ac i enid oedd yn gyfalu amdano, a hefyd yn dysgu'r plant yn Cemper ac yn ei gynorthwyo gyda'r gwaith, gyflwyno ei hun i weithio i'r genhadaeth. Wedi trafodaeth hir, iddy'n datgan ei gwerthfawrogiad o'r hyn a wnaed ganddi, nid ydym yn gweld ein ffordd yn glir i wneud unrhyw benodiad.
o feddwl nad oeddyd wedi llwyddo i gael cenhadwr na nyrs nac unrhyw fath o gymorth i Gerlan Williams, anodd deall ei ymateb. Anodd deall hefyd pan ysbysodd Eblyw Rhys Williams Oliver Thomas yn un o'i cyfarfodydd a fy'n ystyried cynnig ei hun fel caplan yn y rhyfel. Croesawyd hyn ganddo gan y byddai'n rhyddhau'r pwyllgor o gyfrifoldeb ariannol. Gan mai anodd i cael gweithwyr i Ladaw, a Gerlan Williams yno am 10 mlynedd ar y ben ei hun cyn i Eblyw Rhys Williams ymuno ar gwaith. Mae ei ymateb yn gwbl anusgwyl. Mae fel petai yn dangos yn eglur nad oedd bellach unrhyw frwdfrydedd tuag at anghenion Llydaw. Ond beth oedd raidd y cyndynrwydd? Credaf fod y cyfarwyddwyr yn datgelu'r gwir rheswm yn ei ymateb i'r eglwys yn Cemper pan fynegwyd ganddi ei hanesbwythyd fod y cyfundeb yn ei throsglwyddo i ofal yr eglwys ddiwygiedig. Atgoffir hi ei bod wedi cydweithio â hi ers yr ail rhyfel byd, ac mae peth naturiol mewn cyfnod pan anogir yr eglwysi o bob enwad gan y mudiad ecwmenaidd i geisio undeb a'i gilydd i'w gwneud hyn. Onid yr ymrwymiad i'r mudiad ecwmenaidd mewn gwirionedd oedd yn egluro ei hawydd i ddwyn y genhadaeth i ben, a'i bod wedi ymdrechu i wneud hyn gydol yr 20fed ganrif. Yn 1910, cyfarfu cenhadledd genadol byd-eang yng Nghaeredin, a fi'n gyfrwng cychwyn y mudiad ecwmenaidd. Yr oedd cydweithredu rhwng yr enwadau wedi cychwyn mor gynnar am 1854, a roedd y cyfundeb wedi danfon cynrychiolwyr i'r cynadleddau hyn. Ni wahoddwyd yr eglwys ddwyreiniol nac eglwys Rhufain i Gaeredin, ond bu cysylltiad answyddogol rhwng yr arweinwyr ag eglwys Rhufain. Un maen tramwydd oedd y genhadaeth Protestanaidd yn ne America, gan y credau eglwys Rhufain fod hyn yn ymyrraeth mewn tiriogaeth fu yn ei meddiant am dros 400 o flynyddoedd. Y man arweinwyr Caeredin, rhaid oedd goresgyn hyn, os oeddent i ddiogelu cydweithrediad eglwys Rhufain. Ond dyma'r union sefyllfa yr oedd y cyfundeb yn ddi drwy'r genhadaeth yn Llydaw. Ni fu Gerlan Williams yn araf i ymateb yn y Chronicle Cenadol yn 1912. Gwrthwynebau'r honiadau fod yna wahaniaeth rhwng y genhadaeth yn yr India a Llydaw. Gyda syniadau sy'n bychanu'r gwahaniaeth rhwng pabyddiaeth a Protestaniaeth, teimlid na ddylid cefnogi gwaith cenhadol mewn gwledydd pabyddol. Yna mewn brawddeg a dawyd allan gan olygydd y Chronicle, dyma mae'n debyg yr hyn fi'n achlysur i gau allan o'r Edinburgh Conference y llynedd genhadol sydd yn gweithio mewn gwledydd pabyddol. Roedd y golygydd yn ymwybodol fod arweinwyr y cyfundeb yn derbyn argymhellion
Caeredin. A roedd o John Williams Bryn Siencyn fe negiant i hynny drwy ei araith ymydawol o gadair y Gymanfa yn Bwtl Mai 1914. A'r flwyddyn olynol yn Marlebon, mae John Williams gyda chefnogaeth Mr John Owen Caer yn ceisio rhwystro anfon cenhadwr ychwanegol i Lydaw. Credai Gerlan Williams mae'r hyn oedd wrth wraidd gwrthwynebiad John Williams oedd fod yr eglwys babyddol yn gangen o'r eglwys Cristnogol. Ac felly yn awgrymu nad yw ein gwaith ni yma yn ddim ond ceisio troi rhai o un gangen o'r eglwys Crist i un arall. Os oedd hynny'n wir ym rhesymau Gerlan Williams, nid yn unig y dylid gwrthod anfon cenhadwr arall, ond dylid galw hwythau hefyd adref. Dyma'r her na atebwyd gan y pwyllgor ac nac awgrymwyd gan un o'r nifer dirprwyaethau a ddanfonwyd i Lydaw. Roedd y pwyslais ecewmenaidd yn amlwg ar dudalennau'r Comisiwn a drefnu, ac fe geir ymrwymiad i hynny yn y mesur seneddol yn 1933. Diau fod y genhadaeth yn Llydaw yn achos anesmwythyd i arweinwyr y cyfundeb. Cadernid y cenhadon a ddiogelodd barhad y gwaith am dros 100 mlynedd. Yn angof ni chan ffod. Diolch yn fawr i chi am wrando mor astyd. Cyn i mi alw ar olygydd y cylchgrawn, Genhadaeth Anghofiedig i ddiolch i Wynne sydd yn gynnol y gydd hun. Ga i'ch annog chi, dyma'r cylchgrawn yn y gopia allan o flaen y neuadd yma. Ymunwch ar Gymdeithas, tan ysgrifiwch i'r cylchgrawn. Da ni wedi cael gwledd o Darlith, a braint i mi bellach ydi galw ar hydian i ddiolch yn swyddogol am hynny. Archuslywydd, Cadeirydd y Gymdeithas Hanes, a Darlithydd Parchg Wynne Davies, dwi'n addo taw dyma'r tro ola byddwch chi'n clywed yn llais i. Braint a hyfrydwch yw cael diolch i Wynne am y ddarlith gynhwysfawr mod i'n dilyn y testyn a chael help Joanna i newid y lluniau a ro'n i yn ymwybodol iawn bod na wrandawiad astyd ac ymateb hefyd i rai o'r troion trwstan yn yr hanes, ac mae'n drawiadol iawn pa mor gymleth, pa mor drofais yma'r hanes yma, hanes anghofiedig, mae'n debyg. Ac eto i gyd, mae'n addysg i ni bob amser i edrych ar y gorffennol ac agweddau'r gorffennol, barn pobl am ei gilydd yn y gorffennol, a chofio geiriau enwog L.P. Hartley, the past is another country. Eto i gyd, o gofio ymdrech y cenhadon yma yn ddigefen dros y blynyddoedd yn Llydaw, ddylen ni ddim meddwl nag oedd dim byd wedi sefyll, wedi aros
yn Llydaw. Yn ystod y flwyddyn ddiwetha yma, dwi wedi cael cyswllt â chyfeillion yn Llydaw sydd yn awyddus iawn i gannu'r emynau sydd yn Telen a'r Christen, y gyfrol o emynau baratowyd gan W. Jenkyn Jones, cyfieithiadau gan Jenkyn Jones o emynau Cymraeg i'r Llydaweg. Y cyfeillion yn Llydaw yn awyddus iawn i gannu, ond eu problem nhw oedd bod y llyfr yn rhoi'r geiriau ond yn nodi enw tôn yn unig, ac o'n nhw eisiau'r gerddoriaeth. A dwi wedi cael y fraint a'r pleser o gasglu ynghyd y tonau angenrheidiol, llawer ohonyn nhw'n donau Cymreig, o'n llyfrau ni, a'i hanfon nhw draw i Lydaw, mwyn i'r Llydawyr ddathlu o newydd y cyfraniad yma i'w diwylliant nhw. Gwerth cofio hynny, yn angof ni chant fod Genhadaeth Anghofiedig efallai, ond nid Genhadaeth Ddiffrwyth. Diolch yn fawr iawn i chi, Wynne, am yr holl waith a'r ddarlith gynhwysfawr fydd yn aros gyda ni. Diolch yn fawr iawn.